Maria e te mau hoa here, ʻia ora na pāʻatoʻa tātou i roto i te aroha o te Atua, i teie nei fārereiraʻa, i te poʻipoʻi ʻāpī ā, e tā te Atua e faʻataʻa mai ā nō tātou, ʻia haʻamaitaʻihia te Atua nō te ora, tāna e faʻafānaʻo ai tātou i teie mahana. Nō reira, nō ʻoutou pāʻatoʻa, mau taeaʻe, mau tuahine, te mau hoa here, e te mau taʻata tupu atoʻa, e faʻaroʻo tāmau mai nei teie nei haʻapurororaʻa, ʻoia hoʻi te parau ia nō te haʻapiʻiraʻa tāpati, e tā tātou e tuatāpapa terā mahana e terā mahana o te hepetoma. Nō reira, ʻia ora na ʻoutou, i tō te pae Raromataʻi mā, tē tae noa atu i te pae Tuamotu, te tuhaʻa, e Nuʻuhiva mā, te tuhaʻa pae, e nō tātou atoʻa i Niʻa Mataʻi nei. E ʻoutou pāʻatoʻa, e te tahi pae o roto i te fare utuuturaʻa maʻi, i roto i te teimaha o te maʻi, te hepohepo, ʻia tāmahanahana mai te Atua ia tātou i te parau mau nāna, e nehenehe e faʻaitoito ia tātou i te pae oraraʻa vārua, e terā ʻatiraʻa i roto iāna. E nō ʻoutou atoʻa te tahi pae, i roto i te mau fare tāpeʻaraʻa, nō Tania nei, Tatutu, ʻia tauturu atoʻa mai te Atua ia ʻoutou, i roto i tō ʻoutou tiʻahaparaʻa. E nō reira, nō tātou pāʻatoʻa i teie poʻipoʻi nei, tei roto ā ia tātou i te parau nō te haʻapiʻiraʻa tāpati, e ʻia haʻamaitaʻi mai te Atua ia tātou i roto i teie hora nei. E i roto pū ia tātou nō teie nei tuatāpaparaʻa, e te mea, te mātāmua, ʻoia hoʻi te ʻorometua Paul Huʻuʻi, mai te motu nō Tupuaʻi mai ʻoia, e ʻāmui mai tātou i roto i te faʻanahoraʻa o te hau natirara. ʻIa ora na te ʻorometua Paul, fārerei faʻahou raʻa i teie poʻipoʻi tāpati, nō teie tuhaʻa o te haʻapiʻiraʻa tāpati. E ʻia ora na maitaʻi te taeaʻe Anselme, e ʻia ora na faʻahou i tō tātou fārereiraʻa i teie nei poʻipoʻi tā te Atua e faʻafānaʻo ia tātou, e ʻia ora na maitaʻi atoʻa te taeaʻe Jyoti, tae noa atu i tō tātou taeaʻe Mauna. E hau roa atu rātou ia e faʻaroʻo tāmau mai nei i teie faʻanahoraʻa nā tātou, e rātou atoʻa tē mātaʻitaʻi roa mai i teie faʻanahoraʻa nā tātou. E fāriʻi mai ā tō mātou tāpaʻo aroha, e te ʻoaʻoa nei te ʻāʻau, e te māuruuru nei te māfatu, teie ia fānaʻo tā te Atua e faʻafānaʻo faʻahou mai ai ia tātou, e ʻia nehenehe tātou ʻia hiʻo faʻahou mai ai i te parau maitaʻi, parau faʻaitoitoraʻa ia tātou, i roto i te ʻiteraʻa i te hinaʻaro o tō tātou Atua. Nō reira tāʻu e tiʻaturi nei ē, nā te mana o te Vārua Maitaʻi, ʻorometua arataʻi, e haʻapiʻi ia tātou i te roaraʻa o teie nei hōʻē hora faʻataʻahia nō tātou. Teie taime, te taeaʻe Anselme, mau te, nā hea e parau, ʻua maʻihia tō ʻoutou tāvini, terā rā tē faʻaʻoro mai nei, nō te ʻāmuiraʻa mai i roto pū ia tātou, e tē māuruuru ra i te Atua tei hōroʻa mai terā itoito e terā pūai, nō teie poʻipoʻi ʻia nehenehe tātou ʻia fārerei faʻahou ai i teie poʻipoʻi. Māuruuru maitaʻi te taeaʻe Anselme. ʻOia, māuruuru roa, ʻorometua Paul, e ʻia tauturu mai te Atua. E te piti o tā tātou manihini i teie mahana, te poʻipoʻi nei, ʻoia te taeaʻe Jyoti, mai roto mai ia te motu Tuamotu i Manihi. ʻIa ora na te taeaʻe Jyoti, fārereiraʻa. E, ʻia ora na maitaʻi, ʻia ora na maitaʻi tātou, i te poʻipoʻi ʻāpī, tā tātou e nehenehe e haʻamāuruuru i te Atua, e? Haʻamāuruuru tātou i te Atua, tōna maitaʻi rahi, tōna aroha i niʻa ia tātou nei, e te mau maitaʻi atoʻa tāna i niʻiniʻi mai, tōna hāmani maitaʻi. ʻAita e nehenehe e taiʻo, mea rahi te poʻipoʻi nei, ʻo mātou te ʻuru, mea pāpū, mai te tunu te ʻuru e te maitaʻi o te Atua. Māuruuru, māuruuru tātou i te fārereiraʻa i teie nei poʻipoʻi, māuruuru Anselme, māuruuru atoʻa ʻorometua Paul, e māuruuru atoʻa te mau feiā atoʻa e mātaʻitaʻi mai ra, e tē haʻapaʻo mai ra i te reira, te ʻohipa nā te Atua i roto i teie nei faʻanahoraʻa. E māuruuru, ʻia ora na tō tātou tuahine Georgine, tē nō, ʻia ora na, mai te fenua Farāni roa mai, ʻia haʻamaitaʻi mai te Atua ia ʻoe, tō ʻutuāfare tamariʻi. Te reira, nō reira, nā te Atua e arataʻi ia tātou i roto i tā tātou nei faʻanahoraʻa i teie nei poʻipoʻi, nā tōna Vārua Maitaʻi, hōroʻa maitaʻi i te paʻari i roto ia tātou. Māuruuru. ʻOia mau, māuruuru taeaʻe Jyoti, ʻia ora na atoʻa te taeaʻe Mauna, e haʻapaʻo mai nei tā tātou mau mātini haʻapurororaʻa, e ʻoia atoʻa, e mau taeaʻe, mau tuahine, mau hoa here, tē vai atoʻa nei ʻoutou te tahi pae, mai niʻa mai te tahua natirara, i rāpae aʻe i Pōrīnetia, e ʻoutou e ʻāpeʻe tāmau mai nei, ʻia ora na atoʻa ʻoutou i te aroha o te Atua, tē tīaʻi mai tātou. E nō reira, māuruuru te tuahine Georgine, mai te fenua Farāni roa mai, e ʻia maitaʻi tō ʻoe pārahiraʻa, i roto i te ʻohipa tā ʻoe e haʻapaʻo ra i te reira vāhi, ʻia haʻamaitaʻi mai te Atua, ʻoe atoʻa e ʻāmui tāmau mai nei i roto i teie nei mau tuatāpaparaʻa. ʻIa ora na ʻāmui tātou pāʻatoʻa i roto i te aroha o te Atua. E nōna hoʻi tātou e fārerei ai. Nō reira, e haere tātou i mua, e hou tātou ʻōmua atu ai tā tātou tuatāpaparaʻa, e ani tātou i te Atua, tāna tauturu, e tāna arataʻiraʻa nō tātou. Pure tātou i te Atua. Tō mātou Metua i te raʻi ra ʻo Iehova, ʻoia te Atua ʻoe tei ʻī i te aroha e te hāmani maitaʻi, mai tā mātou e heheu, e tuatāpapa i terā mahana, e terā mahana, ʻua niuhia te manaʻo rahi i roto i te ʻētoata nei, i niʻa i te parau o tō ʻoe aroha. ʻOia atoʻa rā, e ʻore e tiʻa ia mātou ʻia haʻamoʻe, te parau atoʻa nō tā ʻoe parautiʻa, tō ʻoe huru parautiʻa, tā ʻoe tīaʻi, tā ʻoe arataʻiraʻa i te parau nō te taʻata nei, i roto i tō mātou haereʻa i terā mahana, i terā mahana. E nō reira, ʻua hinaʻaro, mai roto mai tā ʻoe pāpaʻiraʻa moʻa, ʻia tuatāpapa atoʻa mātou i te reira tuhaʻa, ʻia nehenehe mātou ʻia ineine, e ʻia faʻaoti tā mātou ʻōpuaraʻa, tā mātou tiʻaturiraʻa, i roto iā ʻoe, tō mātou Atua tei ʻī i te aroha e te parautiʻa. Nō reira, haʻamaitaʻi atoʻa mai rā ʻoe, tō mātou mau taeaʻe, mau tuahine, te mau taʻata tupu atoʻa, ʻo rātou e ʻāpeʻe tāmau mai nei, e ʻo rātou atoʻa paha tē faʻaroʻo mai nei i teie mau tuatāpaparaʻa, ʻia tauturu atoʻahia rātou i te mana o tō ʻoe Vārua Maitaʻi, tā ʻoe e fafau mai, e arataʻi, e haʻapiʻi ia mātou, terā tau, e terā uʻi, e terā uʻi, e tae noa atu tō Ietu hoʻiraʻa mai. Nō reira, i te aroha atoʻa mai tā mātou pure, faʻaʻore tā mātou hara, tā mātou ʻino, e ani tāpura mātou ā teie pure, i roto i te iʻoa o Ietu tō mātou Faʻaora. ʻĀmene. ʻOia mau, hou tātou haere mai ai i te tumu parau nō teie poʻipoʻi nei, nō teie mahana, e hinaʻaro noa au e faʻahaʻamanaʻo noa ra ia tātou, te tumu parau rahi nō teie toata, nō teie ʻāvaʻe e toru tā tātou e haere nei, ʻoia ia te parau nō te aroha, e te parautiʻa a te Atua. I teie ʻōmuaraʻa, i teie hepetoma nei, tā tātou tumu parau, tei niʻa ia, tē nā ʻō ra te upoʻo parau ē, tē here mai nei te Atua, e tē here nei te Atua e te parautiʻa. Nō reira, e te ʻīrava tumu i hōroʻahia mai e arataʻiraʻa i tumu parau nō teie hepetoma, ʻoia, nō teie hepetoma, tei roto ia i te Ieremia i te pene 9, e te ʻīrava 24. Ieremia, pene 9, e te ʻīrava 24. Tē nā ʻō ra tōna taiʻoraʻa, ʻo tei ʻoaʻoa ra, teie tāna e ʻoaʻoa, ʻoia i ʻite, e ʻua ʻite hua ʻoia iāʻu nei, e ʻo vau, ʻo Iehova, tei rave i te parau hāmani maitaʻi, e te parau au, e te haʻavare ʻore, i te fenua nei, ʻo tāʻu ia mau mea au, tē nā reira mai ra Iehova. Tā tātou ia ʻīrava tumu, e hou tātou haere mai ai i tā tātou tuatāpaparaʻa, e ani nei vau i te taeaʻe Tioti, e nehenehe ānei ʻoe, hōroʻa mai te tahi manaʻo pūʻohuraʻa, review, haʻamanaʻo, faʻahaʻamanaʻo ra ia tātou te mau ʻāparauraʻa, te mau haʻapiʻiraʻa i ravehia mai inanahi nei. Māuruuru, taeaʻe Tioti. Inanahi nei, ʻua ʻāparau na tātou i te parau nō teie nei aroha rahi o te Atua, e te parautiʻa, nā roto te reo farāni, ʻoia, amour et justice. ʻUa parau-noa-hia justice ra, i roto tātou feruriraʻa haere i te parau nō te haʻavāraʻa. I roto i te taʻo justice i te Atua ra, ʻoia hoʻi, te ʻohipa tiʻa ia, te ʻohipa tano ia ʻia ravehia. I roto i te aroha o te Atua, tē nā ʻōhia ra paʻi tā tātou ʻōmuaraʻa parau, tē nā ʻō ra ē, te Atua, ʻua here paʻi te Atua i te parautiʻa. I te parau mau, ʻo te Atua iho te parautiʻa. E ʻere paʻi ia hōʻē ʻohipa nō rāpae, e ʻere paʻi hōʻē ʻohipa e tītau ʻōna, e ʻere paʻi hōʻē ʻohipa e ʻoia nā i faʻaitoito roa. Te parau nō te parautiʻa ra, ʻo te Atua noa hoʻi te parautiʻa, ʻo te Atua noa hoʻi te aroha. I roto i teie nei tā tātou hiʻo nei, inanahi nei, mai te pāpū tātou ē, mea here rahi roa te Atua parautiʻa, e te mau feiā atoʻa ʻo tē ʻimi ra te parautiʻa. E tā te Atua e ʻimi, mea ʻinoʻino roa tā te Atua e tei au roa, ʻoia hoʻi te mau feiā ia e ʻite ra te parautiʻa, ʻaita rā e rave ra. E tē nā ʻō ra, i roto inanahi nei, e faʻahiti ra, i roto i tā tātou nei parau inanahi nei, Isaia te pene 61, i te ʻīrava 8. ʻOia hoʻi, mea au nā te Atua te parautiʻa, mea here nā te Atua te parautiʻa, ʻaita rā te Atua hinaʻaro te mau ʻohipa piʻo. ʻAita te Atua e au te mau ʻohipa piʻo, nō te mea, ʻua ʻite te Atua i muri mai ra, e fifi tō muri mai, e ʻaita ia te iʻoa o te Atua e faʻahanahanahia, i roto i te huru faʻanahoraʻa, e ʻua ʻite tātou, mai te iʻoa o te Atua i te Mita. Mita i te pene 6 ʻīrava 8, Tē faʻahitihia atoʻa ra te parau ē, tā te Atua hinaʻaro ra, i te mea ʻua ʻite tātou te mea maitaʻi, i roto i te mita, te 68, tē nā ʻō ra te Atua ē, ʻua ʻite tātou te mea maitaʻi. Teie nei, tā te Atua e tītau ra ia tātou, tā te Atua e tītau ra ia tātou, ʻoia hoʻi, ʻia rave tātou i te parautiʻa. ʻIa rave tātou i te parautiʻa, ʻia nehenehe atoʻa tātou ʻia poihere, ʻia here i te hāmani maitaʻi, la miséricorde. ʻIa nehenehe tātou aime la miséricorde. ʻIa nehenehe tātou ʻia here, ʻia pāpū te parau nō te aroha, te aroha, te aroha, te here. Teie nei, i muri mai tē nā ʻō ra te Atua, ʻua tītau ia tātou ʻia haere i te Atua nā roto i te ʻāʻau marū, et que tu marches humblement avec ton Dieu. Terā te faʻanahoraʻa tā te Atua hinaʻaro ra ʻia ʻitehia i roto ia tātou nei, terā hoʻi te mana o te Atua nō tōna te raveraʻa i te parautiʻa ʻātahi, i te hōroʻaraʻa i te mea maitaʻi, te hāmani maitaʻi, la miséricorde, ʻa piti ia. E te toru, ʻia tāmau tātou te haere i roto i te ʻāʻau haʻehaʻa e tō tātou Atua, e marchons avec, ʻia nehenehe e haʻamāuruuru tātou i te Atua nō te reira. Māuruuru. ʻIa, māuruuru, māuruuru, e faʻahaʻamanaʻo faʻahou ra mai tātou i te tumu parau hiʻohia mai inanahi nei. E te mea haere mai ia tātou te manaʻo, te tumu parau i faʻataʻahia mai nō teie mahana. Mai tā tātou i ʻite, mau hoa here, terā mahana tōna tumu parau, tōna tuatāpaparaʻa, mea nā reira ia te tereraʻa te haʻapiʻiraʻa tāpati ia. Nō reira, i teie poʻipoʻi nei, tā tātou tumu parau, tē nā ʻō ra ia, e mea maitaʻi roa te Atua, e te parautiʻa. ʻOrometua Paul, i roto i te ʻōmuaraʻa tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati, tē faʻahitihia ra te Atua, ʻua faʻaʻite mai te pāpaʻiraʻa moʻa i te parau nō te aroha o te Atua, e tōna parautiʻa, ʻaita rā te Atua i parauparau noa mai, i faʻaʻite noa mai, ʻua rave hope roa atoʻa rā te Atua, ʻua faʻaʻohipa atoʻa te Atua te mau parau tāna i faʻahiti ia, i roto i te pāpaʻiraʻa moʻa. E tē hōroʻahia mai ra terā ʻīrava i roto i te Teuteronomi, pene 32, e te ʻīrava 4. Teuteronomi, pene 32, te ʻīrava 4. Nā ʻō ra, ʻo ʻoia te mato, ʻo tei tiʻa roa tāna ʻohipa ra, ʻo tei au atoʻa tōna ra mau haereʻa, e Atua parau mau, e te ʻino ʻore ra, e parautiʻa tāna, e te tītīʻaifaro. Te ʻīrava mātāmua ia, e te piti o te ʻīrava, terā i roto i te Taramo 92. Taramo 92, e te ʻīrava 15. Tē nā ʻō ra, ei faʻaʻiteraʻa atu e parautiʻa tā Iehova, ʻoia tāʻu haʻapūraʻa, e ʻaore roa e parautiʻa ʻore ʻo roto iāna. E te ʻorometua Paul, e aha ia te mau manaʻo tā tātou nehenehe e faʻahiti, nō niʻa i te parau o te Atua, e heheuhia mai ra i roto i tēnā ʻīrava e piti. Parau mau, te ʻorometua Paul, e rave rahi atu ā te mau ʻīrava, nō te faʻaʻite mai te mau manaʻo, nō te aroha e te parautiʻa a te Atua. I roto rā paʻi i te manaʻo, e ʻaʻano atu ā paha te manaʻo, nā ʻoe e tātara mai. Māuruuru. ʻOia mau, māuruuru maitaʻi i te taeaʻe Anselme, teie nei haʻamāuruuru atu ā tātou i te mau manaʻo i ʻiritihia mai i te ʻōmuaraʻa o teie haʻapiʻiraʻa nā tātou i teie poʻipoʻi, e tē ʻite ra ia tātou ē, e ʻere paʻi te Atua i roto noa i terā manaʻo e aroha, e te parautiʻa. I roto atoʻa te Atua i terā manaʻo ē, e maitaʻi e te parautiʻa o te Atua. Te maitaʻi rahi e te parautiʻa o te Atua. Tē taʻa ra ia tātou ē, te tahi atoʻa terā huru, c'est le fondement de son caractère. ʻOia hoʻi, te niu terā o te huru o te Atua. ʻOia hoʻi te aroha, te parautiʻa, te maitaʻi, e te parautiʻa. Nō reira, terā te huru o te Atua, ʻia nehenehe tātou ʻia faʻaau i te maitaʻi rahi o tāna i faʻaʻite noa na ia tātou i roto i te parau o tō tātou oraraʻa. Teie nei, terā ʻīrava tā ʻoe i hōroʻa mai nō tātou, e Teuteronomi, te pene 32, ʻīrava 4, e parau paʻi tātou ē, e pene teie, ʻaore rā, e puta teie tei pāpaʻihia e Mōte. ʻOia hoʻi, nā ʻō tātou e pehepehe teie, ʻo te faʻaʻite a te parau, te parau tohu nō te Atua, ā? E teie Mōte e faʻaʻite nei te maitaʻi, e te parautiʻa o te Atua, e ʻaita e ʻino e vai ra i roto i te Atua. Nō te mea hoʻi, mea maitaʻi, e mea tiʻa atoʻa te Atua. Noa atu terā huru tō tātou, tō te taʻata, ʻua hōroʻa noa mai, ʻua faʻaʻite noa mai te Atua ia tātou i tōna here, e tōna maitaʻi, nō te mea te reira tōna huru. Hoʻi mai vau i roto i tā tātou taiʻoraʻa, e māuruuru maitaʻi te taeaʻe Anselme, tō ʻoe taiʻo maitaʻi i tā tātou ʻīrava, e reira tātou e tātara taʻo noa i te parau tā tātou ʻīrava. ʻOia hoʻi, Teuteronome, Teuteronome, te pene 32, ʻīrava 4. Tē nā ʻō ra tā tātou taiʻoraʻa, māuruuru maitaʻi, ʻoia te mato. Tē haʻapāpū ra Mōte ē, nā mua roa, te Atua te mato. ʻIa parau-anaʻe-hia te parau o te mato, ʻōfaʻi paʻari terā. E i roto i te tahi mau faʻahōhoʻaraʻa i te oraraʻa o Ietu, ʻana, e parau paʻi tātou e mea symbole, ʻua faʻahōhoʻa-atoʻa-hia Ietu mai te tahi mato. E ʻua ʻite tātou i te mato, e ʻōfaʻi paʻari roa teie. Tōna auraʻa, e ʻite ia tātou, te tātararaʻa i ʻō nei, faʻahōhoʻahia te Atua i te mato, c'est une source de stabilité. Tōna auraʻa, ʻua riro te Atua ei niu nō te maitaʻiraʻa. ʻOia hoʻi, ʻaita e ʻāueueraʻa, mea maitaʻi, eʻita te Atua e taui. E ʻere te Atua e taui noa tōna huru. Teie nei, te taeaʻe Anselme, ʻia hoʻi nei tātou i roto i te parau o te oraraʻa i teie mahana, te oraraʻa poritita, e terā te parau e faʻaroʻo pinepinehia i roto i te mau parau ʻāpī, instabilité. Tē taʻa ra ia tātou i te huru o te taʻata, mea taui noa, taui noa, taui noa. Te Atua, ʻaita, te niu terā, ʻaore rā te puna, nō te maitaʻiraʻa, ʻaita te Atua e taui. Tōna auraʻa, tōna, e parau paʻi ia tātou fondation, te niu mau, pāpū. Tōna, te niu, e niu pāpū te Atua. Nō reira i roto i te Mataio, i te pene 7, e tē faʻahiti ra paʻi Ietu ē, terā paʻi taʻata ʻo tē patu i niʻa i te one, e terā taʻata ʻo tē patu i niʻa i te mato. E te mato ra o te Atua. E te taʻata ʻo tē patu i tōna tiʻaturiraʻa i niʻa i te Atua, e vai maitaʻi tōna oraraʻa, la stabilité. Eʻita tōna feruriraʻa e ʻāueue, nō te mea, ʻua niu maitaʻi ʻōna i niʻa i te Atua, ʻoia hoʻi taua mato ra. Tā Mōte ia e haʻapiʻi ra ia tāua i teie poʻipoʻi. ʻOia hoʻi, eʻita te faʻatereraʻa a te Atua e taui, eʻita tōna huru e taui, eʻita tōna aroha e taui, e vai noa, e a muri noa atu. Hōʻē ā te Atua i teie mahana, ananahi, e a muri noa atu, eʻita te Atua e taui. Nō reira, faʻahaʻamanaʻo ra ia teie ʻīrava ia tātou ē, mai te peu tē parau ra Mōte ē, ʻoia te mato, tē ʻite ra ia tātou ē te niu, fondation inébranlable. Tē tātara ra te manaʻo nā roto i te reo popaʻā. Eʻita teie niu pāpū e ʻāueue. E ʻoia hoʻi, tē faʻaitoito atoʻa mai ra Mōte ia tātou ē, ʻia nehenehe tātou ʻia faʻariro i te reira mato ei haʻapūraʻa nō tātou, un refuge. Voilà, e au ia tātou ʻia pārahi i roto i te Atua, e au ia tātou ʻia ora i roto i te Atua, e ʻia niu anaʻe tātou i tō tātou oraraʻa i niʻa i te Atua, e parau ia tātou e vai pāpū tō tātou tiʻaturiraʻa ʻaita e ʻāueue. Te piti o te manaʻo i roto i tā tāua ʻīrava, ʻo tē tiʻa roa tāna ʻohipa ra, eh? Tē nā ʻō ra, ses œuvres sont parfaites. Te ʻohipa o tā te Atua i rave, mea pāpū maitaʻi. Nō reira, tāʻu e faʻahiti ia tātou i ananahi ra, ʻia hoʻi anaʻe tātou i roto i te parau o te poieteraʻa, e pae taime tō te Atua e parau ra e maitaʻi, muri noa mai te poieteraʻa. Te ono o te mahana, tē parau ra e maitaʻi roa, ʻaita e mea, ʻaita e ʻohipa tāfetafeta o tā te Atua i rave. E ʻua ʻite tātou i muri mai i te hara ra, ʻua fifi te mau poieteraʻa tā te Atua i poiete nō te taʻata, ʻua haere mai rā Ietu, ʻua haere mai Ietu e aha, e poiete faʻahou, faʻaʻite faʻahou ā te maitaʻi, te aroha o te Atua. Nō reira, tē taʻa ra ia tātou ē, ʻaita e mea hape i roto, ʻaita e mea hape i roto i te faʻanahoraʻa a te Atua. Nō reira, te taeaʻe Anselme, e au ia ia tātou ʻia māramarama, nō reira, terā ia parau ē, il y a pas d'injustice ou d'erreur i roto i te faʻatereraʻa a te Atua, nō te mea te ʻohipa tā te Atua i rave, mea maitaʻi anaʻe. E oti haere mai tāua i muri, te taeaʻe Anselme, tē nā ʻō ra ē, ʻo tē au atoʻa i tāna ra mau haereʻa. Ana, ʻo tē au atoʻa tōna mau haereʻa, ses voies sont justes. Nō reira, tē taʻa ra ia tātou ē, tē parau ra paʻi nā roto i te reo popaʻā ē, Dieu agit toujours avec droiture et équité. Tē taʻa ra ia tātou terā manaʻo, faʻaʻohipa anaʻe te Atua te mau faʻanahoraʻa, faʻaʻohipa te Atua i roto i te hōʻē faʻanahoraʻa ʻāfaro, e te hōʻē faʻanahoraʻa tano. ʻAita e mea hape i roto, te taeaʻe Anselme, mea maitaʻi. ʻAita e tūtāperepere. ʻAita e tūtāperepereraʻa i roto, ā, mea maitaʻi, ʻāfaro maitaʻi te faʻanahoraʻa a te Atua, e ʻia ʻohipa te Atua, ʻia faʻatupu ʻōna i tāna faʻanahoraʻa, e faʻatupu ʻoia i roto i te hōʻē faʻanahoraʻa maitaʻi, e pāpū atoʻa. Nō reira, te taeaʻe Anselme, te haʻavāraʻa a te Atua e ʻere mai te haʻavāraʻa tā tātou i teie nei, i teie mahana, haʻavāraʻa parau-tiʻa tā te Atua. Nō reira, haʻavā te Atua i niʻa iho i te parau-tiʻa, nō reira, tē parau ra vau ia tātou i ananahi ra ē, ʻoia hoʻi te manaʻo, terā paʻi parau te here, te aroha e te parau-tiʻa, te parau-tiʻa ʻua niuhia i niʻa iho i te Atua, e ʻua niu atoʻahia i niʻa iho i te huru o te Atua, ʻua niu atoʻahia i niʻa iho i te parau a te Atua, e ʻua niuhia i niʻa iho i te ture a te Atua. Nā te reira e arataʻi i te oraraʻa faʻaroʻo o te taʻata i teie mahana. Nō reira, tē ʻite ra ia tātou ē, te haereraʻa o te Atua, mea mā, mea maitaʻi, ʻaita e tāfetafetaraʻa, mea pāpū. Haere mai tātou faʻahope roa i te ʻīrava, tē nā ʻō ra ē, e Atua parau mau, e te ʻino ʻore, e parau-tiʻa tāna, e te tītīʻaifaro. E taʻa ra ia tātou ē, un Dieu fidèle sans iniquité. Hōʻē Atua eʻita ʻōna e, e parau paʻi tātou e hoʻo, ā, eʻita ʻōna e haʻavarevare i tōna here ia tātou. E Atua maitaʻi terā, nō reira, contrairement à l'homme, ā, te taʻata, te mea, te taeaʻe Anselme, nehenehe teie mahana mea maitaʻi tāua, ananahi nei, taui roa te huru o te taʻata, tē taʻa ra ia tātou, tauiui noa, te Atua ʻaita, mea maitaʻi, ʻaita ʻōna e māʻiti, ʻua here te Atua i te taʻata hara, mai te taʻata hara ʻore, ʻua here te Atua, eʻita te Atua e taui i tōna here, tōna aroha ia tātou, eʻita atoʻa te Atua e taui, tē faʻaroʻo ra vau i roto i te tahi mau taime e parau te taʻata ē, ʻaita e faufaʻa, ʻaita e faufaʻa faʻahou tō te faufaʻa tahito, i roto tātou i te faufaʻa ʻāpī, ʻaita. Terā Atua i roto i te faufaʻa tahito, 10 terā Atua i roto i te faufaʻa ʻāpī, terā te oraraʻa o te Atua, te mea rā e faʻaroʻohia ra, terā parau ē, nō te faufaʻa tahito ra, nō te ʻāti Iuta ra, nō te ʻāti Hepera, e ʻere, nō te taʻata atoʻa, te mea, terā te oraraʻa, te huru terā o te Atua, nō reira, faʻaitoito roa ia tātou mau taeaʻe mau tuahine here, ʻia hoʻi anaʻe tātou i roto i te hinaʻaro o tō tātou Atua. E, ʻia haere au i roto i te tahi taramo, terā taramo tā ʻoe e taiʻo mai nō tātou, te taeaʻe Anselme, te taramo 92, te taiʻo atu vau nō tātou ʻīrava 5. Taramo 92, ʻīrava 5, tē nā ʻō ra tā tātou taiʻoraʻa, ʻīrava 15, ʻīrava 15, tē nā ʻō ra ē, e faʻaʻiteraʻa atu, e parau-tiʻa tā Iehova, ʻoia tāʻu haʻapūraʻa, e ʻore e parau-tiʻa ʻore ʻo roto iāna. E tē taʻa ra ia tātou i ʻō nei ē, tē faʻahiti ra ʻo Taramo, te Tavita ia tātou i te poʻipoʻi ē, tē nā ʻō ra l'Éternel est juste. Tē taʻa ra ia tātou, tē nā ʻō ra ē, e parau-tiʻa tā Iehova. Tōna auraʻa, ʻaita e parau hape i roto, ʻaita e ʻino i roto. Nō reira tē faʻaʻite mai ra te Atua ia tātou ē, Dieu agit toujours selon la justice parfaite. Tōna auraʻa, e faʻaʻohipa te Atua i te mau faʻanahoraʻa atoʻa, ʻia au te parau-tiʻa maitaʻi roa. Nō te mea ʻōna iho te parau-tiʻa, e mea maitaʻi te Atua, e tē faʻahiti faʻahouhia ra i ʻō nei te parau nō te mato, ʻoia tōʻu haʻapūraʻa. Nā roto i te reo farāni, terā ia parau, il est mon rocher, hein? Haʻapūraʻa, terā ia tā tātou e parau ra, ʻia faʻariro te Atua, tātou i te Atua, ei haʻapūraʻa nōna. ʻOia hoʻi terā ia roto i te taramo tā Mōte i pāpaʻi, te taramo 90, manaʻo anaʻe vau, haʻapiʻi mai ʻoe ia mātou i te taiʻo i tō mātou puʻe mahana i te oraraʻa nei. I te ʻīrava mātāmua, tē parau ra Mōte ē, ʻo Iehova tōʻu haʻapūraʻa i terā uʻi, i terā uʻi. Tōna auraʻa, l'Éternel est mon rocher, hein? Iehova tōʻu mato. E terā te faʻaitoitoraʻa, e tē ʻite ra ia tātou i ʻō nei ē, te haʻapūraʻa, mea pāpū, te fare, mea pāpū, te niu, mea pāpū, eʻita e ʻāueue. ʻOia hoʻi ia, terā ia parau tā Ietu i parau, i niʻa iho ia Petero, i roto i te Mataio, i te pene 16, ʻo ʻoe Petero, i niʻa iho i teie papa, e taʻa ra ia tātou i terā papa, ʻo vai taua papa ra, ʻo Ietu, ʻo vai, faʻahōhoʻa atoʻa Ietu iāna, tāna ʻĒtārētia, ʻo Ietu i te ʻĒtārētia, ʻua niuhia te ʻĒtārētia i roto ia Ietu, tōna auraʻa, e haere tātou ia Ietu ra. Nō reira Ietu e pāhono ai i te uiraʻa a Toma, te Fatu, faʻaʻite mai na ʻoe ia mātou, mea nāfea i haere i taua vāhi ra. Nō te mea tē parau ra Ietu, ʻeiaha e horuhoru tō ʻoutou ʻāʻau, faʻaroʻo i te Atua, e rave rahi te pārahiraʻa mau, e oti anaʻe e hoʻi mai Ietu, e te ui ra Toma, nāfea, nāfea Ietu i haere i ʻō? Tē parau ra Ietu, ʻoia te ʻēʻa, ʻoia te parau mau, e ʻoia te ora, ʻoia taua mato ra. Nō reira, ʻia patu anaʻe tātou i tō tātou oraraʻa faʻaroʻo i roto ia Ietu, tē patu ra ia tātou i niʻa iho i te mato, terā ia i roto i te Mataio i te pene 7, Haere mai te vai rōrati i niʻa iho i tā tātou paturaʻa, i niʻa iho i te mato, eʻita tō tātou faʻaroʻo e ʻāueue, e mau pāpū tātou e tae atu i te hopeʻaraʻa. E te parau o te faʻahoperaʻa i te manaʻo, te taeaʻe Anselme, e ʻore roa e parau tiʻa ʻore i roto iāna. Il n'y a point en lui d'iniquité. Tē taʻa ra ia tātou e mea moʻa te Atua. I roto ia terā Isaia te pene 6, tē parau ra e te mau terafi e moʻa, e moʻa, e moʻa tō ʻoe Iehova Tāpaota, nō reira, ʻaita e mea viʻiviʻi i roto iāna, mea moʻa. E ʻua hinaʻaro mau te ʻite i te hanahana o te Atua, te mea ʻite ia ʻōna teie pū auahi. Haereraʻa ia Mōte, reo mai nei terā reo, tē nā ʻō ra e Mōte, tātara tō tāmaʻa, ʻaita ʻoe i te vāhi moʻa teie, nō reira te taeaʻe Anselme, tē ʻite ra ia tātou ē, ʻaita e hara i roto i te Atua, mea maitaʻi, ʻaita atoʻa e ʻino i roto i te Atua. Mau taeaʻe, mau tuahine here, tā te Atua e hinaʻaro, ʻaita te Atua e hinaʻaro te pohe o te taʻata. ʻAita te Atua e hinaʻaro te pohe o te taʻata. Hinaʻaro rā te Atua, ʻia ora tātou, e oti te Atua i te faʻatupu, i te faʻaoraraʻa nō tātou. Tei iā ʻoe rā te māʻitiraʻa, tei iā ʻoe rā te tāviri, nō te ʻiritiraʻa i te ʻūputa o tō ʻoe māfatu, ʻia nehenehe te Atua i haere mai. Te tahi ia manaʻo o te taeaʻe Anselme, i niʻa i tā tāua ʻīrava. Māuruuru maitaʻi. ʻOia, māuruuru roa e te ʻorometua Paul, i roto i te mau haʻapāpūraʻa e hōroʻa mai i te hiʻoraʻa nō tātou, ʻo Iehova te mato mau, e haere mai Ietu i roto i te faufaʻa ʻāpī, tē haʻapāpū atoʻa ra Ietu ē, ʻoia te papa mau, e i haʻamau i tō tātou tiʻaturiraʻa. E teie nei rā hoʻi tātou haere atu i mua, te taeaʻe Tihoti, e hinaʻaro nei e faʻatae te tāpaʻo aroha, e faʻatae tāpaʻo aroha ia i te tuahine Georgine, e tāmau mai nei te tuatāpapa e peʻe mai tātou. E māuruuru atoʻa te taeaʻe Kautai Teiotu, mai te fenua Australia roa mai ia, mai Sydney mai, ʻia ora na atoʻa ʻoe i roto i te fārereiraʻa, i roto i te aroha o te Atua, e tō ʻoe ʻāmui atoʻa mai i roto i teie nei tuatāpaparaʻa. Nā te Atua tātou pāʻatoʻa e tauturu mai i te parau mau nāna. E teie nei, te taeaʻe Tihoti, i muri aʻe i te mau ʻīrava tā te ʻorometua Paul i tātara mai, faʻaitoitoraʻa ia tātou, tē vai ra, e hōroʻa atoʻa mai ra terā ʻīrava i roto i te Taramo 25, e te ʻīrava 8. Te Taramo 25, e te ʻīrava 8. Tē nā ʻō ra, maitaʻi tō Iehova e te piʻo ʻore. E haʻapiʻi mai ai ʻoia i te feiā hara i te ʻēʻa tiʻa mau. E maitaʻi tō Iehova e te piʻo ʻore. E haʻapiʻi mai ai ʻoia i te feiā hara i te ʻēʻa tiʻa mau. E te uiraʻa te taeaʻe Tihoti, tē ʻite hoʻi, faʻaroʻo hoʻi tātou te parau nō te Atua i tōna aroha, i tāna parau tiʻa. E aha rā paʻi te huru o te taʻata nei? Te huru o te taʻata i roto i tō tātou ʻiteraʻa, i te mau faʻaʻiteraʻa. E hōroʻahia mai ra terā ʻīrava i roto i te Tefania. Tefania i te pene 3. Pene 3, e te ʻīrava 5. Tefania pene 3, e te ʻīrava 5. Taiʻo atu te ʻīrava, tē nā ʻō ra. E parau tiʻa tā Iehova i rōpū iāna ra. E ʻore ʻoia e rave i te ʻino. Tē faʻatupu nei ʻoia i te parau au i te mau poʻipoʻi nei, tē tuʻu noa nei ʻoia i te ātea e ʻita e tuʻutuʻu, e ʻore rā te taiʻata e ʻite i te haʻamā. Tā Tefania paʻi e faʻahiti ra, nō te, teie nei muri aʻe paʻi tō tātou ʻiteraʻa i te mau haʻamaitaʻi. ʻOia, tei iā ʻoe ra Tihoti. Māuruuru, māuruuru. I tā tātou ʻīrava, e hiʻo mai, nā ʻīrava e piti tāʻu i hōroʻa mai. Taramo pene 25. E ʻia ora na Kautai, ʻia ora na Kautai Teiotu, ʻia ora na Georgina, tō mau manaʻo, māuruuru roa. I roto i teie nei ʻīrava tā tātou e hiʻo mai ra i te Taramo pene 20, Taramo 25, ʻīrava 8, e faʻaʻitehia mai ra, faʻaʻitehia mai ra te faʻanahoraʻa a te Atua, ā? Faʻanahoraʻa a te Atua, tāna hinaʻaro ra, ʻia arataʻi tātou, ʻia arataʻi tātou i roto i te mea maitaʻi, i roto i te ʻāfaro, ā? De ce qui est bon et de ce qui est droit. E i roto i tāna faʻanahoraʻa, ʻua ʻite pāpū tātou, ʻite maitaʻi te Atua ē, ʻaita terā ʻohipa, ʻaita te parau tiʻa i roto ia tātou, ʻaita te maitaʻi vai ra i roto ia tātou, nō te aha, nō terā nātura hara, ā? nō terā nātura hara tō tātou, fifi, e fifi rahi te parau nō te parau-tiʻa, e fifi rahi te parau nō te maitaʻi, e fifi rahi te parau nō te hāmani maitaʻi, nō te aha, nō te mea tē vai ra teie nei tirotiro, tē vai ra teie paʻi ʻino, e vai ra, ʻo tē taupupū ra te parau nō te maitaʻi o te Atua, nō te here o te Atua, e te hāmani maitaʻi a te Atua. I roto i te faʻanahoraʻa a te Atua, e piʻi ra, tē piʻi ra te Atua i te taʻata, taʻata hara, tātou pāʻatoʻa ïa, tē piʻi ra te Atua ia tātou pāʻatoʻa ʻia feruri maitaʻi, ʻia māʻiti tātou te haereraʻa i niʻa iho i tāna faʻanahoraʻa, i roto i te parau-tiʻa e te maitaʻi. E teie tāna faʻanahoraʻa ïa, ʻia nehenehe ʻia ʻitehia, ʻia ʻitehia te maitaʻi o te Atua. ʻIa hiʻo mai tātou i te faʻanahoraʻa a te Atua i roto i Tefania, pene 3 ʻīrava 5. Tā te Atua e parau ra, tē haʻamanaʻo mai ra teie nei ʻīrava ē, te Atua rā, e Atua parau-tiʻa, te aha, mea pāpū te reira. E tē tiʻa ra te Atua i roto pū i tōna nūnaʻa. Tē tiʻa ra te Atua i te parau-tiʻa i roto pū i tōna nūnaʻa. E ʻitehia i roto i te Atua, ʻaita e ʻino e vai ra. ʻAita e hōʻē tāfetafetaraʻa ʻino e vai ra. Hōhoʻa teie tā te Atua e hinaʻaro ra, ʻia mātaʻitaʻi, ʻia mātaʻitaʻi pāpū maitaʻi te nūnaʻa ʻĪteraʻera i terā ra tau, e tātou i teie mahana, e aha mau te huru o tō tātou nei Atua. E aha te huru o tō tātou i tō tātou nei nātura hara. E aha te vāhi e ʻerehia ra e tātou. Nō te mea tē nā ʻō ra te ʻīrava, i te mau mahana atoʻa, i te mau poʻipoʻi atoʻa, i roto i Tefania te pene 3 ʻīrava 5, i te mau mahana atoʻa, tē faʻahanahana nei te Atua i terā māramarama tōna, e tāna mau haʻavāraʻa, ʻoia hoʻi tāna mau parau, e hara ʻoia, e ʻore roa. Haʻamaitaʻi tātou te Atua, i roto hoʻi i teie nei faʻanahoraʻa i tā tātou i ʻite ra, ʻoia hoʻi te mau maitaʻi atoʻa o te Atua, e ʻia tītau te Atua i te hōʻē ʻohipa, hinaʻaro te Atua ʻia tae roa i tōna hōpeʻa. Te vāhi, tē nā ʻō ra te hōpeʻa o teie nei ʻīrava, Tefania te pene 3 ʻīrava 5, tē vai taʻata parau ʻino, tē vai taʻata hara. ʻAita ʻōna e haʻamā ra i tāna parau-tiʻa ʻore, ʻaita ʻōna e haʻamā ra i tāna taiʻataraʻa. ʻAita ʻōna e haʻamā ra, nō te aha? Nō te mea, ʻoia iho, te taʻata e rave ra te mau ʻohipa ʻino, te taʻata, te mau feiā hara, tē rave ra, tāmau ra te mau ʻohipa ʻino. ʻAita rātou e haʻamā faʻahou i tā rātou mau hara, tā rātou mau ʻino e rave ra, nō te aha? Nō te mea, ʻua pūai ïa te mana o te tiaporo, ʻua pūai ïa te mana o Tātani, e te mau tēmoni i roto ia rātou, ʻua riro roa ai te mau ʻohipa maitaʻi e mea hanahana, e mea ʻoaʻoa roa nā rātou, e mea faʻahiahia, ʻaita ïa rātou e haʻamā faʻahou i teie nei mau ʻohipa ʻino tā rātou e rave ra. ʻUa tae rātou i te hōʻē faito ē, ʻua faʻariro ia rātou te mea, te parau maitaʻi, e parau ʻino ïa. E te mea ʻohipa maitaʻi, e ʻohipa ʻino ïa. ʻUa huru ʻē roa tō rātou feruriraʻa, ʻua huru ʻē roa tō rātou nātura, e ʻua ʻoaʻoa rātou i te faʻahanahanaraʻa o tō rātou ra metua, tō rātou ra atua, ʻoia hoʻi, ʻo Tātani. Tā tātou i hiʻo ra i ʻō nei, tē faʻahitihia mai ra tātou i roto i tā tātou nei ʻīrava, e teie nei Atua, e vai ra ʻoia i niʻa iho i te hōʻē parau. Hōʻē parau teie, tā tātou e feruri maitaʻi, ʻoia hoʻi, te haʻavā. E hiʻo tātou i roto i teie nei Taramo, Taramo 7. Hiʻo tātou i roto i te Taramo 7, ʻia mātaʻitaʻi tātou i tōna ra ïa, tō te Atua paʻi nātura. I roto i te hora, i te pene 7, ʻīrava 12. Tē nā ʻō ra, ʻo te Atua rā, e haʻavā, e haʻavā parau-tiʻa teie. E haʻavā parau-tiʻa teie, e tē vai ra rā tōna paʻi riri i niʻa iho i te mea parau ʻino. Teie nei, nā tātou e feruri, nā tātou e feruri, e aha te faʻanahoraʻa a te Atua, e aha tōna maitaʻi ʻāraʻuaʻe iho, e aha te faʻanahoraʻa a te ʻino, a te ʻenemi a Tātani, e aha tōna hopeʻa i muri mai. I te reira atu taime, e haʻapōirihia, e haʻapōirihia tō tātou nei feruriraʻa, ʻia ʻore tātou ʻia ʻite te hopeʻaraʻa o te ʻino tā tātou e rave ra. Haʻapōiri noa ai te Tātani ia tātou, haʻamaʻiri noa ai Tātani ia tātou, te mau maitaʻi o te Atua, faʻariro ra Tātani ia tātou, ei tītī, ei tītī nāna, nō te raveraʻa tāna ʻohipa i roto i teie nei ao, ʻia ʻino te parau a te Atua i roto i te oraraʻa. I roto i te ʻohipa, tē faʻahanahana ra ia tātou i Tātani. I muri mai ra, te hopeʻa ra o teie nei ʻohipa, tē vai ra ia, tē tiʻa mai ra ia i te hōʻē haʻavā. Tē tiʻa mai ra te hōʻē haʻavā i roto i te ʻohipa tā ʻoe i rave, i roto i te ʻohipa tā ʻoe i faʻaoti, i roto i te mau ʻohipa tā ʻoe i feruri, i roto i te mau parau ʻino tā ʻoe i parau, e tē tiʻa mai ra i te hōʻē haʻavā. E tiʻa mai ʻoia, e rave mai ʻoia i tō ʻoe ra parau, nā niʻa iho hoʻi i te ʻohipa tā ʻoe i rave. I roto i teie nei ʻīrava tā tātou i ʻite i teie poʻipoʻi, mea rahi te mau maitaʻi tā te Atua i nā mua atu, i poroʻi mai, i hōroʻa mai, i rave mai, ʻia fānaʻo ʻoe i te parau tiʻa, ʻia fānaʻo ʻoe i te faʻanahoraʻa a te Atua, i roto i te reira maitaʻi, ʻoia hoʻi mai tā tātou i ʻite ra tā tātou parau, e Atua, tō tātou Atua, tei roto ʻōna te ʻīraʻa o te maitaʻi e te parau tiʻa. Natura te o te Atua. Te natura o te Atua, tāna i hinaʻaro e faʻahoʻi mai i roto ia tātou nei. Nō te mea, i roto i te taime i hara ai Atamu e ʻo Eva. Nā mua aʻe te hara, ʻua ʻī rāua te mau maitaʻi, ʻua ʻī rāua, te parauhia te parau e la plénitude de la grâce de Dieu. ʻOia, te ʻīraʻa o te aroha o te Atua, te ʻīraʻa o te here o te Atua, ʻua fānaʻo mai Atamu e Eva i teie nei mau maitaʻi o te Atua, i roto i tō rāua oraraʻa. Tō rāua oraraʻa faʻaōraʻa mai, haʻapāpū ra te manaʻo, tō rāua faʻaōraʻa mai te ʻino i roto i te faʻanahoraʻa a te Atua, ʻino ai te mau mea atoʻa, e ʻere ai rāua teie nei mau maitaʻi tā tātou i ʻite ra, tā tātou ia e autā ra teie mahana, tā tātou e māuiui ra teie mahana, tā tātou atoʻa ra e ora ra i roto i te mau taime, mea ʻāfaro te purōmu, te mau taime mea fefefefe te purōmu, te mau taime mea pātia pūʻono te purōmu, tā tātou ia i ʻite ra, nō te aha, nō te mea, te faʻaōraʻahia mai terā hara i roto i teie nei ao, ʻua tiʻa mai te Atua i niʻa iho tōna tiʻaraʻa faʻaora. ʻUa tiʻa mai te Atua i niʻa i tōna tiʻaraʻa i te maitaʻi, e te hāmani maitaʻi, ʻua tiʻa mai te Atua i niʻa i tōna tiʻaraʻa, e Atua here, aroha, faʻaora. E tuʻi nei, ʻo roto ia tātou nei, faʻanahoraʻa i teie nei, i vai noa te Atua i roto i tōna maitaʻi. I vai noa te Atua i roto i tōna parau tiʻa. I vai noa te Atua i roto i te tiʻaraʻa faʻaora. Tē ʻite ra rā tātou i muri mai, e tiʻa mai ʻoia ei haʻavā. Ei haʻavā. ʻAita ʻōna e haʻavā i te taʻata e ʻaita ʻino tāna e rave. E haʻavā ʻoia te mau feiā atoʻa ʻo tē rave i te ʻino. E ʻaore rātou i tātarahapa i te ʻino i tā rātou e rave. Te fifi ia tā tātou i ʻite ra, i te mea, roto i te maitaʻi o te Atua, roto i te parau tiʻa a te Atua, tē vai atoʻa ra te parau nō te haʻavāraʻa. Teie nei te manaʻo iti, nō niʻa i teie nei tuhaʻa i tā tātou, māuruuru. ʻIa, māuruuru, taeaʻe Tioti, e mau manaʻo tā ʻoe e hōroʻa mai nei, vauvau mai nei. E tē ʻite ra ia tātou, roto i teie nau ʻīrava nei, ʻua rēni mai te Atua i te ʻēʻa, te faʻanahoraʻa nō te maitaʻi o te taʻata nei. ʻĀreʻa rā te huru, te faito o te taʻata, ʻua haere ia tāna e rave ra. Mai te peu tē nā ʻō mai ra te Atua, terā te rēni haerehia i te pae ʻaui, e rā ia te taʻata e ʻimi ra tāna faʻanahoraʻa, haere atu ra i te pae ʻatau. E nō reira, e aha paʻi ia te ʻohipa e tupu mai. E nō reira, te ʻorometua Paul, i roto i te Taramo 9, Taramo 9, te ʻīrava 7 e te 8, e aha paʻi ia te huru, e ʻaore, e aha paʻi ia tā teie ʻīrava e faʻaʻite mai ra, i niʻa i te faʻaotiraʻa o tā te Atua e rave i te hopeʻa. Taramo 9, ʻīrava 7 e te ʻīrava 8. Tē nā ʻō ra, e tiʻa rā Iehova i te vai māiteraʻa e a muri noa atu. ʻUa faʻanahonaho ʻoia i tōna tereono ei haʻavāraʻa. E te ʻīrava 8, tē nā ʻō ra, e haʻavā ʻoia i tō te ao mā te parau tiʻa, e faʻatitiʻaifaro ʻoia i tā te mau taʻata mā te hapa ʻore. E aha paʻi ia te faʻaotiraʻa, e aha te faʻanahoraʻa tā te Atua e rave. Nō te mea, e rave te taʻata i tōna haereʻa, rāpae aʻe, taʻa ʻē aʻe i tā te Atua. Nā hea te Atua e faʻaoti nei? ʻOia mau, ʻia hoʻi mai vau i roto i tā tātou Taramo, terā tā ʻoe i taiʻo maitaʻi, māuruuru maitaʻi, te Taramo 9, e pure faʻahanahana teie tā Tāvita e faʻatae nei i roto i te parau, e parau paʻi tātou, tō te Atua upoʻotiʻaraʻa i niʻa i te ʻenemi, e te faʻaʻiteraʻa i te ʻenemi ē, te parau tiʻa, e parau paʻi tātou, te parau tiʻa hanahana o te Atua. Nā ʻō paʻi ia tāua e parau ē, la justice souveraine, ā? ʻOia hoʻi, te parau tiʻa, e vai noa e ʻaita e hopeʻaraʻa. Teie nei, hoʻi anaʻe mai tāua i roto i tā tāua ʻīrava, tā ʻoe i taiʻo maitaʻi, E tātara ia tāua nā roto i te tahi mau taʻo mea faʻahiahia roa, tē nā ʻō ra ē, ʻīrava 7, e tiʻa ra Iehova i te vai māiteraʻa e a muri noa atu. Terā paʻi parau, l'Éternel règne à jamais. Nō reira, faʻahaʻamanaʻoraʻa teie ia tātou. Tō tātou tiʻaraʻa, tā tātou faʻatereraʻa, e ariʻi noa atu e tātou i roto i teie nei ao. E aha noa atu tō tātou mau tiʻaraʻa i teie nei ao, ʻia ʻite rā tātou ē, e mau, ʻia tae i te hōʻē mahana. Tō te Atua, e vai ʻōna e a muri noa atu. ʻAita tōna e ʻōmuaraʻa, ʻaita tōna e hopeʻaraʻa, e vai ʻōna e a muri noa atu. Tē faʻaʻite mai ra ia te Atua ia tātou ē, e Atua, e ariʻi hanahana tō tātou, e te parau nō teie nei ao, te parau o te oraraʻa o te taʻata, te parau o tāna faʻatereraʻa, e mau ʻōna ʻia tae i te hōʻē taime. Hiʻo noa tāua te hiʻoraʻa, tā te taeaʻe Anselme, te parau, te taʻoto tā Nepukaneta i taʻoto, ē? ʻĀmene. Daniera i te pene 2. Haere mai nei, haere mai nei Tāvita e parau ē, ʻo ʻoe te upoʻo ariʻi, e Nepukaneta. ʻIa ʻite mai ra, ʻia ʻite mai ra ʻoe e te ariʻi Nepukaneta, ʻia tae i te hōʻē taime e mau tō ʻoe parau. Te ʻohipa i tupu. Haere mai Metia, Metai Peretia, haere mai Hereni, haere mai Roma, haere mai tātou i teie mahana. E pauroa terā mau ariʻi ʻo tei faʻatere mai, tae mai i teie mahana, ʻua oti tō rātou parau. Nō reira, nō te faʻaʻiteraʻa ia tātou ē, tō vai te hau, tō vai te hau, tō vai te pātireia, tō vai te hanahana e vai e a muri noa atu, tō te Atua. E aha ia te haʻapiʻiraʻa nō tātou i teie poʻipoʻi, ʻoia hoʻi, mai te peu e vai te parau nō te Atua, tē parau mai ra ia te Atua e haere anaʻe iāna ra, e tomo anaʻe i roto i tāna faʻatereraʻa, e tomo anaʻe i roto i tōna pātireia, e te ono ia o te pātireia tā tātou e tīaʻi ra, terā ia ʻōrama tā Nepukaneta i ʻite, terā ʻōfaʻi, tē maʻiri mai, ʻaita rā i ʻite nō hea mai taua ʻōfaʻi ra. Haereraʻa mai niʻa iho roa i te ʻāvae o teie tiʻi, pararī ra ia, e mau mai nei te tahi pātireia, nō te haʻapāpūraʻa ia tātou ē, teie tiʻi, e parau teie, e ʻaʻamu teie nō teie nei ao, e ʻia tae i te hōʻē taime, e mau te parau o teie nei ao. E vai mai te parau o te Atua, e tōna pātireia, e tōna hanahana, e tāna faʻatereraʻa. Nō reira te Atua e parau ai ia tātou e haere anaʻe, parau ai Ietu ē, e haere au e faʻaineine i te tahi vāhi, tei hea vāhi? Terā ia vāhi ʻaita tōna e hopeʻaraʻa, terā ia vāhi e ora noa ai tātou. Teie mahana, mai te tauatini matahiti, 120 matahiti i roto i te tau o Noa, e te parau ra Mōte ē, 70, 80 matahiti, te oraraʻa ia o teie nei ao. 100 anaʻe te matahiti, e ʻere te oraraʻa. I roto tātou i te paruparuraʻa, tē taʻa ra ia tātou, terā nei te oraraʻa o tā tātou e tītau nei i teie mahana i roto i teie nei ao, ʻaore rā terā ao, tā te Atua e parau ra, ʻaore ʻoto, ʻaore mihi, ʻaore māuiuiraʻa, ʻoaʻoa noa tātou, e vai te reira pātireia a muri noa atu. Nō te haʻapāpūraʻa ia ia tātou ē, l'Éternel règne à jamais, e nā te Atua e faʻatere te parau o teie univera ē, ʻaita tōna e hopeʻa. ʻĀmene. Parau ʻāpī ʻoaʻoa ia nō tātou. Teie nei, haere mai tātou i muri mai i te ʻīrava, ʻīrava 7, nā ʻō ra ē, ʻua faʻanahonaho ʻoia i tāna terono ei haʻavāraʻa. Nō reira, terā ia parau ē Dieu, il est souverain. Te Atua anaʻe tei niʻa aʻe i te mau atua atoʻa. E ʻoia atoʻa te haʻavā, ē? E pauroa te mau ʻohipa i tupu nei i roto i teie nei ao. Nō reira, tā ʻoe e ueue ra, tā ʻoe e ʻoʻoti. Eʻita ʻoe e ʻoʻoti i teie mahana, ʻia tae rā terā mahana tā te Atua e parau ra ē, ʻua oti, terā ia manaʻo tā ʻoe Anselme parau ra, terā paʻi mau reo e piʻi ra i te Atua, āfea ʻoe te Atua e faʻaoti e āfea. ʻĀmene. Tē taʻa ra ia tātou, ʻia tae i te hōʻē mahana, faʻaoti te Atua i terā mau mea atoʻa. Eʻita atu ra te parau tiʻa, eʻita e faʻahouhia i roto i terā ao, tā te Atua i faʻaherehere nō tātou, nō te mea, tē vai ra te parau tiʻa, e ʻo vai te parau tiʻa, te Atua iho te parau tiʻa. E nā te parau tiʻa e arataʻi i te pātireia o te Atua i teie mahana. E tē taʻa ra ia tātou mau taeaʻe mau tuahine here ē, terā te huru, e tuʻu mai te Atua i tōna terono, e tuʻu atoʻa mai te Atua i tāna haʻavāraʻa, tāna faʻatereraʻa, e ʻo te Atua iho te haʻavā, mau taeaʻe mau tuahine here. E tē nā ʻō ra, muri mai i tā tātou ʻīrava, e haʻavā ʻoia i tō te ao mai te parau tiʻa. Tē taʻa ra ia tātou ē, haʻavā te Atua i tō teie nei ao mai te parau tiʻa. E ui paʻi ia tātou, ʻo vai paʻi te parau tiʻa? Te Atua te parau tiʻa, ʻo Ietu te parau tiʻa. Tei iāna rā te Tamaiti, tei iāna rā ia taua ora ra. Tōna auraʻa, ʻia fāriʻi tātou ia Ietu, ʻua riro ia tātou e mau tamariʻi o te parau tiʻa. E terā te vāhi faʻahiahia. Nō reira, i roto i te Roma, i te pene 8 ʻīrava 1 e parau ra ē, ʻaita atu ra e faʻahaparaʻa tō te taʻata i roto i te Mesia. Il n'y a plus de condamnation pour celui qui est en Christ. ʻEita te Atua e haʻavā mai ia tātou, nō te mea, ʻua fāriʻi tātou i te parau-tiʻa o te Atua, ʻo Ietu Mesia. ʻO Ietu Mesia te parau-tiʻa o te Atua. Teie rā, e au ia tātou ʻia faʻaau i tō tātou haereʻa, e au i te hinaʻaro o te Atua, e nō reira tā tātou ʻīrava e faʻahope ē, e faʻatītīʻaifaro ʻoia i tā te mau taʻata mai te hapa ʻore. Nō reira, nāna e faʻatītīʻaifaro, nāna e faʻatano te mau mea atoʻa, mau taeaʻe, mau tuahine here. Terā ia tā tāua e parau ra, te tāhoʻo, e ʻere nā tātou i te tāhoʻo. ʻĀmene. Nā te Atua. Faʻaʻoromaʻi tātou, noa atu ʻua ravehia te ʻino i niʻa iho ia tātou, faʻaʻoromaʻi, tē vai ra rā te mahana, nā te Atua e faʻaʻoromaʻi te tāhoʻo. Terā ia parau, tā teie mau taʻata ʻo tei hāmani-ʻino-hia i roto i te tau pōiri, Maratino mā, John Huss mā, pauroa terā mau ʻaito o te faʻaroʻo tei tūtuʻihia nō te ʻevaneria, ʻia tae i terā mahana e haere mai te Atua e faʻatītīʻaifaro, tae mai i teie mahana. Nō reira, e ʻere nā te taʻata e haʻavā, nā te Atua rā e haʻavā. E tāʻu rā e hinaʻaro ra e parau ia tātou, teie haʻavāraʻa ʻua oti, ʻua upoʻotiʻa aʻena Ietu. E tei roto anaʻe tātou ia Ietu, mau feiā upoʻotiʻa tātou. E ʻaita anaʻe tātou e fāriʻi ia Ietu e parau-tiʻa nō tātou, e ora i roto i te hinaʻaro o te Atua, mea peʻapeʻa. Mea peʻapeʻa, mau taeaʻe, mau tuahine here. E nō reira Pauro e parau ai, i roto i te Torinetia, e parau ra Pauro ē, ʻaita ʻoutou e ʻite ē, nā te mau feiā parau-tiʻa e haʻavā i tō teie nei ao, ʻo vai taua mau feiā parau-tiʻa ra? Tāua i teie mahana, tātou i teie mahana, tātou te parau-tiʻa i teie mahana, mau taeaʻe, mau tuahine here. Nō reira, mea ʻoaʻoa tā tātou parau, te taeaʻe Anselme, mea faʻahiahia tā tātou parau i teie poʻipoʻi, nō te faʻaʻiteraʻa ē, pauroa terā mau huru tā tātou e parau nei, e papa terā o te huru o te Atua. Hein, c'est le fondement du caractère de Dieu. E te huru terā o te Atua nō tātou. Noa atu tō tātou huru, noa atu mea ʻino tātou, ʻia hoʻi tātou i te Atua ra, ʻua ineine te Atua i te faʻaʻore mai i tā tātou hara. ʻUa ineine te Atua i te haʻaparau-tiʻa mai ia tātou. Terā te tahi manaʻo, te taeaʻe Anselme, teie terā mau 145, e vaiiho ia vau nā te taeaʻe Jody e hōroʻa mai te manaʻo i reira. Māuruuru maitaʻi, te taeaʻe Anselme. ʻOia, māuruuru roa, te ʻorometua Paul, i nehenehe ā tātou ʻia hiroʻa ē, ʻaita te Atua e huna te mau faʻanahoraʻa atoʻa ʻua faʻaʻitehia mai i roto i te Pāpaʻiraʻa Moʻa, tei ia tātou rā te heheuraʻa, te tuatāpapa te reira, ʻia ʻite, ʻia nehenehe atoʻa tātou ʻia ineine nō tō Ietu hoʻiraʻa mai. Māuruuru, e haere ā tātou i mua, taeaʻe Jody, tē poto atu ra hoʻi te taime, te hora. I roto paʻi i te Iakobo, Iakobo pene 1 te ʻīrava 13, te taeaʻe Jody. Iakobo pene 1 e te ʻīrava 13. Tē nā ʻō ra te taiʻoraʻa, ʻeiaha roa ei taʻata haʻavarehia e parau ē, ʻua haʻavarehia vau e te Atua. E ʻore roa hoʻi te Atua e vare i te ʻino, e ʻore roa hoʻi ʻoia e haʻavare i te taʻata. Pāpū mai terā ʻīrava, te ʻīrava mātāmua ia, e te piti o te ʻīrava i hōroʻa-atoʻa-hia mai, terā i roto i te Hapatuta, te pene 1 e te ʻīrava 13. E tūʻati riʻi paha tō rāua manaʻo. Hapatuta i te pene 1 te ʻīrava 13. Tē nā ʻō ra, e ʻore tō ʻoe mata maitaʻi e tiʻa ʻia hiʻo i te ʻino, e ʻore hoʻi e au iā ʻoe ʻia hiʻo i te parau ʻino. ʻEiaha hoʻi ʻoe e hiʻo ai i te haʻavare, e te māmū-noa-raʻa ʻoe ʻia horomiʻi i te taʻata ʻino, i te rahi tāna parau-tiʻa i tāna iho. Te taeaʻe Jody, e aha te parau nō te taʻata nei, i mua i te haʻavāraʻa a te Atua, e aha tāna pariraʻa, e aha tāna ʻōtoheraʻa? E mea, i roto i teie nei ʻīrava, mai te peu hiʻo tāua i teie nei ʻīrava Hapatuta, ha? Hapatuta i te pene 1, ʻīrava 13, tē tātararaʻahia mai ra te parau o Iehova te Atua mana hope, tōna moʻaraʻa, ha? Tōna moʻaraʻa, ʻaita te Atua, ʻaita hōʻē ʻatiraʻa, tōna hanahana, tōna moʻaraʻa, e te hara, e te ʻino, e te pohe. Nō te mea, e Atua, e Atua ora. E Atua maitaʻi, e Atua moʻa, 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 i niʻa atu i te mau moʻaraʻa, i tā tātou i ʻite, mā te ʻore tātou i ʻite pāpū roa, te hōhonuraʻa te parau nō tōna moʻaraʻa, ʻua anina, ʻua anina ʻo Mōte ia Iehova. E faʻaʻite mai na ʻoe tō ʻoe hanahana, faʻaʻite mai na ʻoe terā. ʻO te roa, ʻo Iehova ia Mōte, Mōte. ʻAita paʻi te taʻata e nehenehe e hiʻo mai iāʻu e ora. Teie tōna auraʻa, ʻaita e ʻatiraʻa, il n'y a pas de lien entre la sainteté de Dieu et l'impureté et le péché et le mal et la corruption. ʻAita e tūʻatiraʻa i roto i te mea maitaʻi o te Atua, e te hanahana o te Atua, e te hara, e te ʻino. Tā tātou i ʻite ra i roto i tā tātou nei ʻīrava, ʻoia e teie nei, e tē nā ʻō ra paʻi te ʻīrava haʻapatuta, e ʻore tō ʻoe mata maitaʻi, tō ʻoe mata maitaʻi e tiʻa i te hiʻo i te ʻino. ʻAita hoʻi ʻōna e hiʻo i te ʻino. Nā hea paʻi e ʻohipa? Haʻamanaʻo ra tātou i te taime a ʻamu e Eva i tāna, i tā te Atua parau ē, teie tāʻu rōmaʻa, teie terā rahiraʻa. Tauatini ra, tauatini ra te mau māʻa tāʻu e vai ra i roto i teie nei ao. Teie noa ʻō nei, ʻeiaha ʻōrua e ʻamu teie nei, e pohe ʻōrua. Teie nei, tē ʻite ra tātou ē, ʻua rave ʻoia, ʻoia hoʻi, ʻo Eva, ʻua rave ʻoia terā māʻa, e ʻamu ihora, e hōroʻa atu ra i tā Atamu. E aha te ʻohipa i tupu? ʻImi ihora e rāua te hōʻē tauiraʻa, hōʻē ʻereraʻa rāua i te hōʻē ʻohipa hanahana ia rāua, e ʻua ʻere rāua, ʻua ʻite rāua ē, ʻohipa ʻino tei tupu. Teie nei horo atu ra e tāpuni, horo atu ra e hāmani i te ʻahu, nō te pāreuraʻa ia rāua, nō te mea tē ʻite ra rāua tō rāua vai tahaʻa noa ra, e tē ʻite ra rāua ē, tei roto ia rāua te hape, tei roto ia rāua. E aha te ʻohipa i tupu muri mai? I te taime paʻi e topa ai te mahana. E aha te ʻohipa i tupu i te reira taime? Tē nā ʻō ra paʻi, tē faʻaroʻohia nei te reo o te Atua, te piʻiraʻa, e Atamu. Atamu, tei hea ʻoe? Tē taʻa ia tāua. Nā mua atu te hara, ʻaita teie uiraʻa, nō te mea haere mai te Atua i te pāpū ʻoia, Atamu e ʻo Eva i roto i tōna iho hanahana. Sont semblables. Semblable à Dieu, terā paʻi parau, semblable à Dieu. Tē ʻite ra ʻōna iāna iho i roto i te hanahana, i roto i teie nei ao, e teie nei. Te tomoraʻa mai ra te hara, tomoraʻa mai te hara, tē ʻite ra ia tātou te fifi, ʻaita hōʻē ʻatiraʻa faʻahou, Atamu, tei hea ʻoe? Atamu, tei hea ʻoe? Nō te mea, ʻaita te Atua, ʻaita te mata o te Atua e nehenehe e hiʻo te hara, e pohe teie taʻata e hara. E aha te ʻohipa i tupu? E reo noa tā tātou e faʻaroʻo ra. E reo noa e tā Atamu e faʻaroʻo ra, e reo e tā Atamu e pāhono ra. Nā te reo atoʻa e pari e ʻere nā terā vahine tā ʻoe i hōroʻa mai. E nā te vahine, te vahine nā ʻō ra, ʻaita, nā te ʻōfī. E te ʻōfī nā vai ia, nā ʻō paʻi tō noa i roto i teie nei ao. Tei roto ia tātou i te ʻārepurepuraʻa te parau nō te ʻino, ʻaore e ʻatiraʻa faʻahou te Atua. Tā te Atua e hinaʻaro ra ia tātou i roto i teie nei ʻīrava haʻapatuta, ʻoia hoʻi, ʻia nehenehe tātou e hiroʻa maitaʻi ē, e ʻore roa te Atua, e ʻore roa te Atua e fāriʻi ia tātou i roto i tā tātou hara mai te peu ē, mea here ana tātou i tā tātou hara, e here ana tātou i tā tātou te mai, nehenehe tātou e feruri mai te mai te Atua i roto i tōna hanahana, te Atua i roto i tōna mai, ʻua faʻaineine te Atua i te faʻanaho i te mana, i te hanahana, e nā roto i tāna tamaiti, ʻia ʻite tātou te huru o te Atua. Nō te mea ʻaita tō tātou mata e nehenehe e ʻite faʻahou te Atua mai Atamu mai ā. Nā mua atu te hara, e ʻite rāua i te hanahana o te Atua, e mata, e mata. Muri mai ra te hara, e ʻore roa atu e faʻanaho faʻahou, mai tā tātou i ʻite ra i teie nei, hōʻē noa faʻanahoraʻa tā te Atua e faʻahoʻi mai, ʻoia hoʻi, te parau ia nō Ietu, ʻoia ia te tamaiti, ʻoia te tiʻa, ʻoia te tiʻa o te parau-tiʻa, ʻoia ia te tiʻa o te hanahana o te Atua, ʻoia te tiʻa o te hōhoʻa o te Atua, e te faʻanahoraʻa, faʻahoʻiraʻa mai tātou i roto i te faʻanahoraʻa a te Atua, ʻia roaʻa ia tātou parau-tiʻa a te Atua, ʻia roaʻa ia tātou te ora, ʻia roaʻa ia tātou i te, ʻia tāmāhia tātou i tā tātou mau hara, e roaʻa faʻahou mai ia te natura participant à la divinité. ʻOia, e ō faʻahou tātou i roto i te hanahanaraʻa o te Atua, nā roto ia i te Metia ʻo Ietu. Nā mua atu te reira ra, ʻaore e rāveʻa e tā te taʻata, e ʻaore atoʻa te taʻata e nehenehe e hoʻi faʻahou i te Metua ra, maoti auaʻe te aroha o te Atua, auaʻe te aroha nā roto i tāna tamaiti, i nehenehe ai, e roaʻa mai teie faʻanaho nō tātou, e nehenehe tātou e faʻaō ia tātou i roto i te faʻahanahanaraʻa i te Atua, i te faʻahoʻiraʻa mai te hōroʻa o te Atua i roto i tō tātou ʻāʻau, te here, te aroha, te maitaʻi, te hāmani maitaʻi, te parau maitaʻi, te mau ʻohipa atoʻa tā te Atua hinaʻaro ʻia faʻahoʻi faʻahou mai, ʻua ʻere na tātou i roto i te taime topa i teie nei ao i roto i te hara, i te taime a hara ai Atamu e ʻo Eva. Tā te Atua hinaʻaro ra e faʻapāpū ia tātou, ʻaita hōʻē ʻatiraʻa i roto pū i te ʻino e te hanahana maitaʻi o te Atua. Hōʻē noa, e nehenehe e faʻatūʻati tātou i te Atua, tātou te feiā hara, ʻoia hoʻi, te Metia, Ietu te Faʻaora, ʻoia ia te tiʻa nō tātou, nō te tātaʻiraʻa i tā tātou mau hapa, nō te faʻanaho mai te faʻaʻāpīraʻa ia tātou, mai teie nei i roto i tō tātou nei oraraʻa pae vārua, e ʻia faʻaʻame ʻoia i reira te mau ʻohipa atoʻa e tauihia ai, mai te hōʻē ʻaporaʻa mataara te huru, tā tātou e haʻamāuruuru i te Atua, taeaʻe Anselme. Teie noa te tahi mau manaʻo faʻaitoitoraʻa ia tātou, e faʻaitoito tātou i te tāpapa i terā upoʻotiʻaraʻa, i terā rē, i te parapaio, tā te Fatu i faʻaineine mai nā tātou nā roto i te hanahana, e te maitaʻi, e te manuia o tāna ra Tamaiti ʻo Ietu tō tātou Faʻaora. Māuruuru. ʻOia, māuruuru roa te taeaʻe Tihoti, ʻo te mau manaʻo e hōroʻahia mai, e nā reira faʻaroʻo te tae atoʻa nei tātou i te pae hopeʻa nō te hora, te taime i hōroʻahia nō tātou, e hinaʻaro nei au e faʻahoʻi vau i te parau hopeʻa i roto i te ʻorometua Paul, e nā ʻoe atoʻa e faʻaoti mai i tō tātou pure, mea hou aʻera te ʻorometua Paul, e hinaʻaro nei au e haʻamāuruuru i te tuahine Georgie, mai te fenua Farāni roa mai, ʻoe tō ʻutuāfare i reira i Farāni, e tae noa atu te taeaʻe Kautai Teiotu, mai Sydney mai i Australia, e tē ʻite atoʻa ra mātou, rau atu tō ʻoutou e ʻāpeʻe mai nei nā niʻa i te tahua natirara, ʻia tauturu mai, haʻamaitaʻi mai te Atua ia tātou pāʻatoʻa i te parau mau nāna, ʻo tāna ra hoʻi parau, parau mau. Nō reira, te ʻorometua Paul, te tahi manaʻo hopeʻa paha nō ʻoe, ʻaita, faʻaoti mai tō tātou pure. ʻUa tae tātou i te hopeʻa o tā tātou taime i hōroʻahia mai. Māuruuru. ʻAita te parau hopeʻa, parau mau hōroʻahia mai te parau ki te tiʻamāraʻa i roto ia tātou, tā te le libre arbitre, le choix, hein? ʻOia hoʻi te tiʻamāraʻa. ʻUa hōroʻa mai te Atua i te reira i roto i te taʻata i te māʻitiraʻa. E i teie poʻipoʻi, ʻua tuʻuhia mai te tahi mau parau maitaʻi nō tātou, mau parau nō roto mai te parau a te Atua, pēneiaʻe paha, ʻaita te parau i matara roa, terā rā, e pure i te Atua ʻia nehenehe e hōroʻa mai te māramaramaraʻa, ʻia nehenehe tātou ʻia ʻite te maitaʻi roa o te parau o te Atua, e te parau tiʻa o te Atua nō reira. Amen. Te manaʻo nei, mau taeaʻe, mau tuahine here, ʻaita atu hoʻi e manaʻo faʻaitoitoraʻa, te parau ra i roto i te ʻApotarupo i te pene 3 ʻīrava 20, tē tiʻa nei te Atua i te pae ʻūputa o tō tātou mau māfatu e tē pātōtō nei ʻoia. Hinaʻaro te Atua te tomoraʻa mai i roto ia tātou, e tātou i roto iāna. Nō reira, ʻaita atu hoʻi e parau faʻaitoitoraʻa ia tātou, mau taeaʻe, mau tuahine here, ʻōmuaraʻa o teie matahiti, nō te mea tei roto noa tātou i te mau ʻōmuaraʻa o te matahiti 2025, e ora anaʻe tō tātou oraraʻa i roto i te Atua, e te Atua i roto ia tātou, e vaiiho te Atua e arataʻi maitaʻi i tō tātou oraraʻa, faʻaʻiteraʻa ia tātou ē, tē aroha mai ra te Atua, ʻua here te Atua ia tātou, Amen. ʻAita te Atua hinaʻaro i te ʻino nō tātou, nō reira, ʻaita atu hoʻi e parau faʻaitoito, tei iāna ra te Tamaiti, tei iāna ra taua ora. Amen. Nō reira, te mau vāhi atoʻa te reira ʻoutou, ʻia haʻamaitaʻi mai te Atua ia ʻoutou, e tō ʻoutou mau ʻutuāfare, e mai te peu tei roto ʻoutou i te ʻimiraʻa i te tahi mau parau tautururaʻa ia tātou, e hoʻi i roto i te parau a te Atua, nāna e tauturu, nāna e haʻamaitaʻi, nāna atoʻa e tūrama i tō tātou oraraʻa. Nō reira, te uira paʻi te Taramo, Tavita terā e parau i roto i te Taramo 119, nāhea te taʻata ʻāpī e tāmā i tōna mau haereʻa. ʻĪrava 11, te parau ra Tavita, tē haʻaputu nei au i tā ʻoe parau, i tōʻu nei ʻāʻau ʻia ʻore au ʻia harahia. I roto i te ʻīrava 105, 103, tōʻu tāmataraʻa i tā ʻoe parau, monamona hau ʻē tōna i te manu meri. E 105, te parau ra e rāmepa tā ʻoe parau i tōʻu nei ʻāvae, e tiʻarama nō tōʻu nei mau haereʻa. E te reira te parau o te Pīpīria, nō te tūramaraʻa ia ʻoe, nō te faʻaitoitoraʻa ia ʻoe, e nō te tūraʻiraʻa ia tātou ʻia rave i tō ʻoe faʻaotiraʻa, e haʻapāpū faʻahouraʻa ia tātou ē, teie nei ao, nō vaivai aʻe noa aʻe na ʻōna, nō tō ʻoe taime noa ʻōna, e mau teie nei ao tō tātou. Nō reira te Atua e parau ē, tē tātari nei rā te Atua i te raʻi ʻāpī, i te fenua ʻāpī, nō vai, nō tātou, nō ʻoe, nō tō tātou mau ʻutuāfare. Nō reira ʻia haʻamaitaʻi, ʻia tauturu mai ā te Atua ia tātou, e tā mātou ïa pure nō ʻoutou, i te parauraʻa ē ʻua here te Atua ia ʻoutou, ʻua here atoʻa mātou ia ʻoutou. Pārahi anaʻe i roto i te pure. Tō mātou Metua maitaʻi ra, haʻamāuruuru faʻahou ā mātou ia ʻoe nō teie parau mau, tā ʻoe i vaiiho mai ia mātou. Parau faʻaitoitoraʻa, tūramaraʻa, e arataʻiraʻa, e faʻaʻiteraʻa ia mātou i te huru o tō mātou Atua. Terā ia maitaʻi, terā ia parautiʻa, tā ʻoe i arataʻi mai i roto i te mau ʻīrava atoʻa e tō mātou Fatu. Nō reira, i teie taime, tē hinaʻaro nei au e pure nō terā, nō teie tuahine, nō terā taeaʻe, nō terā feiā ʻāpī, tē ʻimi nei, ʻaore rā tei roto i te hepohepo, tei roto i te māuiui o tō rātou mau tino e te Atua. Tē pure nei au e te Atua, mai te ʻore au e mātau ia rātou, ʻo ʻoe rā tē ʻite ʻo vai rā terā mau taʻata. Nā ʻoe te Atua e tauhei i tō ʻoe rima faʻaora i niʻa iho ia rātou. Nā ʻoe e pāhono i tō rātou mau hinaʻaro. Nā ʻoe e arataʻi ia rātou, e nā ʻoe e tauturu ia rātou, e tae noa atu i te taime e fāriʻi ai rātou i tō ʻoe hinaʻaro ia ʻoe e te Atua i roto i tō rātou oraraʻa. Nō reira, māuruuru ā nō tā ʻoe parau mau, māuruuru i tō ʻoe arataʻi māʻitiraʻa i tō ʻoe ra mau tāvini, ʻia nehenehe teie huero o teie mahana, ʻia ueuehia e te Atua, e ʻua ʻite mātou ē, ʻua topa i roto i te tahi mau faito repo, e ʻitehia ra i roto i te parau o teie nei ao. Terā rā, ʻia nehenehe ʻoe te Atua, ʻia faʻatupu i terā huero o te ʻevaneria i roto ia rātou, e ʻia nehenehe rātou ʻia ʻite ē, ʻua here mau ā ʻoe ia mātou. Terā mai te Atua tā mātou pure, te vāhi tei ʻore i te taeʻahia e te ani i mua ia ʻoe, mea maitaʻi nō mātou e te Atua, ʻino noa mai ʻoe, maitaʻi faʻahou ia mātou. ʻIa tiʻahia ia ʻoe te Atua, ananahi, ʻa fārerei faʻahou ā ʻoe ia tātou, nō te tahi au huero maitaʻi, tā ʻoe e hinaʻaro ra ʻia ueuehia e tō mātou Fatu. Fāriʻi mai, faʻaʻore mai tā mātou hara, i roto i te iʻoa maitaʻi roa o terā Ietu tā mātou i here, e ʻo tei fātata i te hoʻi mai. ʻĀmene.